Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv aengx daaih buangh taux yie Liuz Hiaang oc. Ih zanc naaiv mbuo yiem ช่อง Iu-Mienh oc. Ih zanc norm คลิปวิดีโอ naaiv mienh muoz-doic mbuo buatc yie yiem ndeic. Liuz mv baac yie mv zeiz gorngv dorh mienh muoz-doic mbuo daaih ndeic zoux gong oc. Yie kungx dorh mienh muoz-doic mbuo daaih ndeic zoux gong hnangv orqc. Ih zanc norm คลิปวิดีโอ naaiv nor, yie dorh mienh muoz-doic mbuo mingh nziaauc oc. Liuz mv baac yie mv zeiz gorngv dorh mienh muoz-doic mbuo mingh nziaauc haaix ndau go lorqc. Yie dorh mienh muoz-doic mbuo daaih nziaauc yie mbuo nyei laangz oc. Ih zanc naaiv yie yiem Taiv-Guoqv deic-bung orqc. Yie yiem norm dorngx naaiv heuc wuov จังหวัดเชียงใหม่ nor. Yie yiem zorpc Janx oc. Janx naaic ninh mbuo maaih miuc orqc, ninh mbuo maaih miuc yietc norm laangz, ninh mbuo maaih yietc norm miuc. Liuz nor, yie mbuo nyei miuc nor, ninh mbuo maaih wuov Janx daaih nziaauc orqc, maaih Janx daaih nziaauc daaih ทำบุญ, dongh wuov Janx ninh mbuo heuc ทอดกฐิน nor wuov orqc, ninh mbuo daaih ทำบุญ liuz nor, yie oix zuqc mingh wuov caux jienv Janx yietc zungv mingh fioux miuc liuz mingh wuov zipv Janx ninh mbuo daaih ทอดกฐิน wuov orqc. Liuz ih zanc yie ziux norm คลิปวิดีโอ naaiv doix taux Janx ninh mbuo nyei, wuov Janx nyei hnoi orqc. Janx nyei hnoi nor 11 hlaax 25, 2023 oc. Liuz nor aengx doix taux mbuo nyei mienh naaic 10 hlaax 13 orqc. Liuz yie aengx gorngv deix naaiv Taiv-Guoqv deic-bung naaiv. Yie mbuo yiem naaiv Taiv-Guoqv deic-bung naaic, yie mbuo wuov Janx ninh mbuo maaih norm เทศกาล nor hlo nyei. Gorngv hnangv mienh muoz-doic mbuo yiem nyeic guoqv deic-bung oix daaih nziaauc nor orqc, oix daaih nziaauc nor, norm เทศกาล naaic ninh mbuo heuc wuov เทศกาลวันลอยกระทง naaic oc. เทศกาลวันลอยกระทง naaic doix taux mbuo nyei mienh naaic 10 hlaax 15 orqc. Norm เทศกาล naaic mv baac kuh mangc nyei, ninh mbuo zoux daaih hlo nyei, maaih ziex nyungc nyei orqc. Maaih wuov ninh mbuo dorh sieqv, ninh mbuo dorh sieqv nzueic daaih ประกวด nor haaix, dongh wuov ninh mbuo heuc นางนพมาศ nor haaix wuov orqc. Liuz ninh mbuo aengx maaih ประกวดลอยกระทง nor haaix, ประกวดกระทง nor haaix orqc. Kuh mangc nyei. Liuz wuov ih zanc naaiv ih hnyangx naaiv yie mbuo nyei laangz naaic wuov maaih Janx yiem nyeic guoqv deic-bung nor haaix, yiem yie mbuo ganh nyei deic-bung nor haaix daaih nziaauc camv nyei. Liuz nor yie mbuo orqc, yie mbuo naaiv benx wuov gorngv hnangv benx เจ้าบ้าน orqc, benx เจ้าบ้าน, benx biauv-ziouv, Janx daaih nziaauc liuz nor, yie mbuo oix zuqc mingh mbenc mingh zipv ninh mbuo orqc. Liuz ih zanc norm คลิปวิดีโอ nor yie se ziux daaih bun mienh muoz-doic mangc orqc, ziux daaih bun mienh muoz-doic mangc. Liuz mv baac hnamv daaih ziux daaih ndaauv nyei orqc, wuov weic zuqc mbuo mingh tengx ninh mbuo maaih ih zanc naaiv, ih zanc norm hnoi naaiv 13, liuz aengx mingh tengx 13, 14, 15, buo hnoi orqc. Liuz nor yie se aengx daaih gorngv mbuox mienh muoz-doic mbuo gorngv yietc hnoi naaic maaih haaix nyungc, maaih haaix nyungc nor orqc. 13 hnoi naaiv yie mbuo mingh tengx fioux orqc, mingh puotv wuov, mingh puotv wuov miuc haaix, mingh tengx zoux ทำความสะอาด orqc, mingh zoux wuov daaih zuov jienv orqc, 13 naaiv aac. Liuz 14 wuov hnoi nor yie mbuo mingh zipv orqc, mingh zipv Janx dongh wuov ninh mbuo daaih, ninh mbuo daaih ทำบุญทอดกฐิน nor wuov oc. Wuov 14 hnoi nor se yie mbuo ganh nyei deic-bung Janx orqc, yiem wuov ndiev sien lorh daaih. Liuz 13, 14, yie gorngv taux 14 nyei orqc, 14 naaic lungh ndorm nor maaih wuov Janx yiem sien lorh daaih. Liuz lungh muonz nor maaih Janx yiem wuov พม่า wuov bung daaih. Liuz aengx taux 15 wuov hnoi naaic maaih Janx yiem wuov Janx-Kaeqv deic-bung wuov norm deic-bung daaih oc. Liuz mienh muoz-doic mbuo mv dungx gaengh biaux mingh haaix oc. Caux jienv yie mangc nyei norm คลิปวิดีโอ taux dorng mangc gaax wuov Deix buo hnoi naaic yie mingh duqv nzoih fai mv nzoih orqc. Gorngv yie mingh duqv nzoih nor, yie youc ziux duqv nzoih daaih bun mienh muoz-doic mangc. Liuz ih zanc naaiv, ih zanc norm ziangh hoc naaiv orqc, yie oix zuqc gaeqv lai, gaeqv lai ndaangc, gaeqv lai daaih dorh mingh wuov miuc zoux lai haaix nyanc. Liuz yie gaeqv ziangx lai nor, yie mingh miuc, yie dorh jienv mienh muoz-doic mbuo mingh oc. Gan jienv daaih mangc, gan jienv daaih nziaauc oc. Naaiv gaeqv lai-jaaix orqc. Lai-jaaix nyungc lai-jaaix naaiv janx ninh mbuo wuov gaeqv naaic ninh mbuo cuotv hnangv nor, cuotv biangh faaux nqungc, cuotv biangh daaih liuz ninh mbuo daaih gaeqv. Naaiv, gaeqv ziangx daaih dapv jienv cie daaih. ไซส์ในนี่ก็ว่าไซส์ที่ไหนนะ An ถ้าเขารู้ว่าเขาจะเอาไปเยียะใด ไซส์ถูกกะ เอาไปจ่อเหรอ ใส่นะ กิโลเท่าไหร่ กิโล 20 เจ้า จอมีบ้านพวกรับรับแล้วเนาะ น้ำบ่เนาะ ตั้งบ่น่ะ น้ำอ่ะ มันเปื่อยไปเลย คนเฒ่าบ่ครบตึกอะ ครบละ Ih hnoi daaih fioux miuc naaic maaih ziex nyungc gong nyei bun mbuo zoux oc. Maaih puotv ndau, puotv ndiangx-normh mbuo haaix. Liuz mbuo zoux gong mbuo oix zuqc aengx maaih zoux jienv lai-hnaangx daaih mbenc dongh mbuo ganh zoux gong mienh nyanc lorz haaix. Maaih ziex nyungc gong nyei oc. Mbuo daaih miuc naaic mbuo oix zuqc daaih tengx jienv jaax yietc laanh zoux deix cingx daaih zoux duqv ziangx. Liuz mbuo cingx daaih zoux daaih zipv duqv kaeqv mienh orqc. ไปก่อน เดี๋ยวเขามาละ เออ นี่ไผน่ะ นะ ข้อยอ่ะ เออ ไปหาก่อนสาวไหนวะ โอ้ สาวเกิดเมินนี่ ว่าก็มายืมแจ้งยังค่อยมาอยู่ อยู่เจอเขาวันค่ำ แล้วเราก็ปีก อยู่มันได้ไหม ไม่อยู่วันค่ำกะ เขาก็ตอนไปหน่อย อ๋อ แล้วมันเขามีไหนกันหมดฮะ เฮ้ย แล้วก็มาเขามาเอาแล้ว เขาจะโซ่คนเดียว เอาเลย หน้าแม่อย่าก๊อป ลบตอง ติ๊บลงมาแล้ว ลงมาเลย ลงเลย โอ้ย โอ้ย แม่ เอาเจอกันแล้ว กับ เอ้ย ดูกินเลย โอ้ย กินมาเด้อ เออ จะมา เอานี่ โหลดภาพของไหนนะ ภาพย่างโหลดอะ เออ มันเบิกไปที่กระบะ ประจันมีนะ แล้วก็เขาซื้ออันนี้ ประชารัฐจะถูกหน่อยเหรอ ไปเดินร้านนี่ไป มันได้อ่านนี่ดิ บ่บอกพระเจ้านี่เนาะ ปัญหา ขันตั้งนะกะ เออ ที่ไปหั้น ไปหั้นไปนี่เขาแปลงแล้ว ไปหั้นไปนี่เขาไปแล้ว ตั้งเลยค่ะ แปลงไปเลย แปลงไปต้องแปลง โอ้ มันจะพอ ดีจัง ดีจัง ใครมา น้องอุ่มเนี่ย น้องอุ่ม เดี๋ยวถามน้องอินเลย หวังใส่ดอกนะอาจารย์ มา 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 ไป แล้วงานแฮมอ่ะ น้องอิน ใส่งานแฮม สวยเลยงานแฮม สวยธรรมดา ขันตั้ง ใจเย็นๆ เอาเย็นๆ กินเนี้ยบ่ได้พี่ซีไปนะ เขาเข้าบ่ายรถ เอาอย่าง เอาบ่ายตอนไหนน่ะ เออ ก็นอกว่ามาคืนเดียวที่มาหลินหาแล้วเนาะ จะหลินที่หลังเนี่ย ที่ข้าง นั่น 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 ที่หน้าหลังบ้าน โอ้ ก็ชอบงานภาษาเยถาไปมานี่ ได้ ไปโห ขนาดนั้นนะกะ แล้วก็จ้างเขามาขอ มันตังค์สี่ จ้างนะ มันอยู่อัน นี้นะ ห้องน้ำนี่ได้เนาะ พอดีเนาะ ไอ้อยู่ห้องน้ำ มันเป็นเจ้าหมู แจ๋วติดมือบ้านดงเนี่ย ไม่มีนะ เราไม่มีเกย์ละ กินนะ โอ้โห ผ่าน มันรู้ว่ามันทำปอผ่านก็เอาอ่ะ เอี่ย ต้องเอาแต๊ๆ ต้องเอาแบบพิเศษ บอกมัน เนี่ยว่าห้ามผ่าน ต้องเอาพิเศษ ถ้าพิเศษนี่มันจะดี จบ หมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้วกันละ หมดแล้ว แล้วก็อันนั้นก็ได้แหมมาเลยอ่ะ ใต้ก็แหมมาเลย มาโมน อย่างพวก แต่ว่าตาสามนี่เอามาร่วมได้นะ สั่งเอา เอาสองหก Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sādhu, sādhu. Liuz zaaix jienv naaic. Ih zanc mbuo buatc jienv naaiv deix janx naaiv, ninh mbuo benx Janx-Taiv-Yaic oc. Janx-Taiv-Yaic naaic ninh mbuo yiem wuov huaav พม่า daaih. Ih zanc naaiv ninh mbuo tengx jienv jaax zoux lai-hnaangx liuz, mbenc daaih hitv deix hmuangx biaa juqv norm ziangh hoc nor, ninh mbuo maaih wuov ขบวนเดิน orqc, ขบวนพาเหรด ขบวนพาเหรด daaih zoux wuov ทำบุญ orqc, ทำบุญทอดกฐิน hitv deix hmuangx nor. Ninh mbuo gorngv kuh mangc haic nor, ih hitv naaiv ninh mbuo mbenc orqc, ninh mbuo mbenc lai-hnaangx daaih zuov jienv เตรียมงาน ndaangc oc, ih hitv naaiv aac. Mienh muoz-doic aac, ih hitv naaiv biaa norm lengh ziangh hoc, aav lamh deix taux juqv norm ziangh hoc orqc, hmuangx aqv, aav lamh deix nziemx aqv. Liuz yie mbuo aengx dorh jienv mienh muoz-doic mingh nziaauc wuov วัด oc. Ih zanc naaiv yie caux nyei gu'nguaaz liuz yie mbuo mingh nziaauc wuov huaav miuc orqc, wuov huaav วัด. Ih hitv naaiv wuov huaav ninh mbuo maaih wuov ลิเก haaix liuz aengx maaih wuov Janx พม่า orqc, Janx พม่า ninh mbuo daaih ทำบุญ orqc, ninh mbuo daaih ทำบุญ nor haaix liuz, ninh mbuo mv baac maaih การแสดง orqc, maaih ziex nyungc nyei liuz ninh mbuo gorngv kuh mangc haic heuc mingh nziaauc nor. Ih hitv naaiv yie aengx mingh nziaauc oc. Yie aengx mingh ziux deix bun mienh muoz-doic mbuo mangc orqc. Daaih gan jiex daaih nziaauc, gan jiex daaih mingh wuov วัด mangc gaax lungh muonz zanc ih hitv naaiv ninh mbuo maaih haaix nyungc nziaauc, maaih haaix nyungc kuh mangc haic fai orqc. Mbuo mingh mangc, mbuo mingh nziaauc oc. Naaiv ninh mbuo zoux kuv mangc hlo mangc ga'naaiv. Ih zanc naaiv พม่า oc, พม่า janx ninh mbuo zoux kuv mangc gorx. สารพี ปลูกเทียบพระที่ดูชะพลัง แล้วหอมกลิ่นดอกพิกุล ไอ้หนูยังเป็นเด็กเล็กนัก ยังไม่รู้จักเวียงสา ไอ้หนูมันอาบน้ำทุกเวลา ชอบใส่เสื้อผ้าเหมือนอาเสือ พอหัวไอ้หนูตกฟาก ไอ้หนูก็อยากมีเมีย ในนามของผมดาวร้ายออกร้องทีไรเป็นเรื่อง เอาผมเป็นดาราลูกเรือนเล่นตามเนื้อเรื่องทะเล สาวๆบางคนเอาคงเกลียดตัวโกงแต่กลับไปหลงตั้งแต่พระเอก ระวังเขาจะเสกวาจา ระวังนะสาวๆจ๋า จะโดนวาจามันเสก 那个是泰国人都已经写过名字了。 Ih zanc mbuo buatc jienv naaiv benx Janx-Kaeqv oc, yiem Janx-Kaeqv deic-bung daaih. Ih zanc mv deix naaiv ninh mbuo daaih tengx jienv jaax mbenc wuov, mbenc ziex nyungc ga'naaiv nyei oc. Naaiv benx dang, benx dang naaic ziex nyungc nyei, maaih deix bungx gan ga'ndiev ndoqv mingh, maaih deix wuov dang kuaix gu'nguaaic, dongh wuov janx ninh mbuo heuc โคมไฟ nor wuov orqc, โคม. Liuz aengx maaih ninh mbuo zoux benx dang buov daaih bungx faaux gu'nguaaic lungh wuov, dongh wuov janx ninh mbuo heuc โคมลอย nor wuov oc. Maaih ziex nyungc nyei, yietc nyungc naaic ninh mbuo zoux 1000 norm nor, camv gorx. Ih zanc naaiv ninh mbuo daaih tengx jienv jaax เตรียมงาน. Njang hnoi nor mbuo daaih mangc gaax ninh mbuo hnangv haaix nor zoux oc. Mbuo duqv ndongc haaix nyei kuh mangc aqv. Mienh muoz-doic aac, ih hitv naaiv lungh ndorm zanc orqc, lungh ndorm zanc wuov 6 โมง 9 norm ziangh hoc, aav lamh deix taux 7 norm ziangh hoc aqv. Liuz mv baac wuov nyutc mv gaengh jorm orqc, mba'hnoi ninh cuotv deix daaih liuz nor, za'se mv gaengh maaih nyutc. Mienh muoz-doic mbuo mangc gaax nyei nqa'haav nqaang naaiv oc. Nyei nqa'haav nqaang naaiv mouc orqc, mouc njiec daaih camv gau, hoz gau, liuz maaih mbiungc-suiv nyei. Ih ndorm naaiv juangv nyei oc, zengv juangv nyei. A'hmuangx wuov orqc, a'hmuangx wuov yie dorh mienh muoz-doic mbuo mingh nziaauc miuc mingh mangc wuov janx orqc. Janx ih zanc naaiv yie mbuo heuc wuov deix janx naaic heuc ไทยใหญ่ naaiv orqc. ไทยใหญ่ naaic ninh mbuo yiem wuov huaav พม่า, wuov huaav พม่า nyei deic-bung daaih liuz nor, ninh mbuo daaih wuov, ninh mbuo daaih ทำบุญ orqc, ninh mbuo daaih ทำบุญ caux yie mbuo nyei miuc liuz, ninh mbuo zoux daaih kuh mangc nyei. Ziex nyungc ninh mbuo zoux daaih orqc, ninh mbuo zoux daaih mbuo corc se mv gaengh buatc jiex haaix, kuh mangc nyei. Liuz aengx maaih wuov janx ninh mbuo heuc ลิเก naaiv wuov orqc, heuc ลิเก naaic janx ninh mbuo zoux daaih la'buoz gorngv gouv haic orqc. Liuz yie mv baac mingh mangc dangh hnangv, liuz mingh mangc mv dorng, mingh mangc mv jomc orqc. Ninh mbuo zoux daaih hmuangx lauh ndaauv nyei, cingx daaih baac, cingx daaih dingh. Liuz yie aengx ziux, aengx dorh mienh muoz-doic mbuo aengx mingh ziux mangc deix wuov Janx-Kaeqv orqc. Janx-Kaeqv ninh mbuo daaih zoux wuov, zoux dang, zoux dang, zoux nyungc dang nor, wuov yie mbuo mienh, yie mbuo Janx orqc, Janx nor ninh mbuo heuc wuov โคม orqc, โคมไฟ nor. Ninh mbuo zoux daaih nzueic nyei liuz, ninh mbuo zorqv dang dapv jienv gu'nyuoz liuz, ninh mbuo dorh mingh kuaix wuov, kuaix wuov miuc-mienv wuov orqc. Ninh mbuo mingh kuaix taux wuov benx, wuov benx dang dorh mingh kuaix ถวาย orqc. Liuz nor hitv deix hmuangx, mv norm hnoi naaiv hitv deix hmuangx ninh mbuo cingx daaih mingh kuaix orqc. Liuz yie mbuo nyei wuov miuc naaic, yie mbuo laangz nyei miuc naaic maaih wuov yinh daaih ziex hnoi orqc, i buo hnoi aqv, lauh ndaauv nyei. Liuz nor wuov ih hnoi naaiv, ih ndorm naaiv mv baac maaih yinh nyei orqc, maaih Janx ninh mbuo mingh ทำบุญ nyei maaih camv nyei. Liuz nor yie mv mingh aqv oc. Ih ndorm naaiv, lungh ndorm zanc naaiv yie mbuo jiez sin daaih gaeqv lai o haaix liuz, aengx lungh njang daaih nor yie aengx mingh ndeic zoux gong orqc. Yie guangc ndeic nyei gong duqv camv hnoi haic aqv. Liuz nor yie aengx mingh ndeic zoux gong liuz, hitv deix hmuangx deix orqc, hitv deix hmuangx deix nor cingx daaih yie cingx daaih aengx mingh nziaauc wuov miuc. Liuz nor yie aengx dorh mienh muoz-doic mbuo mingh nziaauc mangc orqc. Hitv deix hmuangx nor maaih wuov Janx-Kaeqv deic-bung, Janx yiem Janx-Kaeqv deic-bung daaih camv, beiv zoqc mv beiv mv hiuv orqc. A'hnoi ninh mbuo, yie buatc ninh mbuo zoux dang nzueic gau, camv gau. Ninh mbuo gorngv wuov ninh mbuo zoux dang 1000 norm dang nor orqc, 1000 norm dang dorh mingh kuaix nor, mv baac duqv ndongc haaix nyei nzueic aqv orqc. Hitv deix hmuangx nor yie, ih hitv nor yie zuqc gaanv deix zoux gong orqc, gaanv deix zoux gong, zoux gong wuov ndeic nyei gong zoux taux ziangx liuz nor, hitv deix yie zuqc mbenc nziouv nyei daaih liuz mingh nziaauc orqc. Mienh muoz-doic mv dungx gaengh biaux mingh haaix ndau oc. Daaih mangc nyei norm คลิปวิดีโอ taux dorngx orqc. Daaih mangc taux dorngx liuz nor yie aengx dorh mienh muoz-doic mbuo mingh mangc gaax wuov Janx-Kaeqv deic-bung, Janx-Kaeqv Janx orqc, Janx-Kaeqv Janx ninh mbuo daaih ninh mbuo hnangv haaix nor zoux ndongc haaix nyei kuh mangc orqc. Ih hitv naaiv caux yie mingh ndeic ndaangc, caux yie mingh ndeic zoux gong ndaangc oc. Ga'naaiv nyutc cuotv loh. Mienh muoz-doic aac, ih hitv naaiv yie wuov daaih taux ndeic daaih loh. Yie daaih taux nyei la'baac biouv ndeic daaih. Mienh muoz-doic aac, mangc ga'naaiv baeqc nzengc. Ih zanc naaiv wuov la'baac biouv aengx gauh hlang deix orqc, aengx gauh hlang deix aqv. Ih hitv naaiv yie daaih taux ndeic nor zungv aanx nzengc aqv, aanx nzengc aqv, nyutc jorm nzengc aqv loh. Nyutc jorm gau ih hnoi naaiv aac. Ih hnoi naaiv yie aengx gaeqv la'baac biouv. Wuov yie gaeqv ziangx la'baac biouv nor, yie aengx zuqc zoux dieh nyungc gong orqc, gaanv jienv zoux dieh nyungc gong yie oix mingh nziaauc. Hitv deix yie oix mingh wuov miuc nziaauc orqc, yie oix dorh mienh muoz-doic mbuo mingh mangc wuov Janx-Kaeqv, Janx-Kaeqv ninh mbuo daaih nziaauc wuov. Yie zuqc gaanv deix gaeqv nyei la'baac biouv. Mangc ga'naaiv yie gaeqv la'baac biouv naaic, yie longc nzuqc dorn orqc, nzuqc dorn faix nyei hnangv nor gaeqv daaih wuov, gaatv mba'ndoqv lien nzengc, yie zuqc zorqv ga'naaiv hnangv nor naetv jienv. Dauh mienh muoz-doic aac, daaih caux yie zoux gong oc. Ih zanc naaiv nyei la'baac biouv ndeic mv baac wuov la'baac biouv hlang deix loh, hlang deix aqv. Dangh yie ziux bun mienh muoz-doic mbuo mangc nongx deix gaax. Ih zanc naaiv ninh hlang deix loh, mv baac ninh hlang mv gaengh taux boc orqc, ninh mv gaengh gaux boc, ninh mv baac aengx gauh hlang naaiv. Gaeqv jienv mingh, lauh jienv mingh nor, ninh aengx hlang jienv mingh muotv mienh nzengc oc. Mangc ga'naaiv nyei la'baac biouv nzueic gau. La'baac biouv nzueic haic oc. Dangh mbuo mangc gaax, ih hnoi naaiv yie gaeqv duqv mbu'ziex camv orqc, gaeqv duqv camv mbu'ziex. Da'mueiz fun ngomh tin ngomh deic nyei orv, camv haic oc. Ih zanc naaiv mangc gaax norm, mangc gaax norm da'mueiz. Da'mueiz fun camv haic oc. Ngomh ngomh nyei. Mangc ga'naaiv mienh muoz-doic aac, yie la'baac biouv gengh nzueic haic oc. Mangc ga'naaiv, gengh se nzueic gau. Naaiv, gaatv daaih. O, nzueic haic oc. Mangc ga'naaiv ung-ung nqungh-nqungh nyei naaiv. Nzueic gau. Youc tin youc deic nyei nzueic haic oc. Mienh muoz-doic aac, mangc gaax nyei la'baac biouv. Ndaauv nzueic gau. Hopv ziex ziangh hopv nyei oc. Mangc ga'naaiv, yie gaeqv daaih hnangv nor. Yie nongc yietc gieqv, yie nongc yietc bung buoz gaeqv liuz aengx nongc yietc bung buoz daaih hnangv nor hopv jienv orqc. Ih zanc naaiv yie gaeqv buangv buoz nzengc aqv loh, mangc ga'naaiv. Mangc gaax la'baac biouv hlo nzueic gau. Nyutc ziux jienv m'zing. Nzueic haic oc. Mienh muoz-doic aac, la'baac biouv naaic ninh maaih wuov la'baac biouv-gong taux la'baac biouv-nyeiz orqc. Ih zanc naaiv yie oix ziux deix la'baac biouv-gong bun mienh muoz-doic mbuo mangc orqc. Dauh baav yaac mv gaengh buatc jiex haaix, dauh baav yaac hiuv duqv nyei orqc. La'baac biouv naaic ninh maaih la'baac biouv-gong taux la'baac biouv-nyeiz. Ih zanc naaiv yie ziux jienv diuh naaiv, ninh benx la'baac biouv-gong oc. Ninh hnangv nor naaiv, nqoi biangh daaih liuz ninh mv benx biouv, ninh benx deix baav biouv hnangv nor liuz mv baac ninh biouv ninh mv haih hlo orqc. Biouv ninh mv haih hlo, ninh norm yaac aengx ganh nyungc nyei. Biouv naaiv yaac mv haih hlo. La'baac biouv-gong naaiv mbuo mangc mv cuotv orqc. Wuov taux dieh hnoi ninh hnangv nor faaux nqungc daaih, wuov faaux nqungc nqoi biangh daaih liuz cuotv biouv nor, mbuo cingx daaih mangc duqv hiuv gorngv haaix zungh benx la'baac biouv-gong, haaix zungh benx la'baac biouv-nyeiz. Ih zanc mv zungh naaiv mbuo oix zuqc baeng guangc mv zeiz nor ninh daaih mv haih cuotv biouv aqv orqc. Ninh daaih mv haih cuotv biouv aqv. Ninh benx la'baac biouv-gong aqv. Naaiv mbuo oix zuqc baeng guangc nqoi, baeng guangc mingh mv zeiz nor torngv jienv wuov deix, torngv jienv deix. Naaiv la'baac biouv, wuov, la'baac biouv-gong naaic deix baav ninh mv baac cuotv biouv nyei orqc. Deix baav ninh cuotv biouv daaih ninh, wuov, mv benx nyanc hnangv nor. Naaiv ninh biouv, naaiv ninh mv baac maaih biouv nyei liuz ninh biouv ngaengc gorx orqc. Ninh biouv hnangv nor, gu'nyuoz naaiv mbang ngaengc nyei hnangv nor, gox gorx oc, yaac gox yaac ngaengc. Ninh biouv naaic, wuov, gorngv hnangv haaix dorv ninh mv cuotv biouv nor ninh daaih mv cuotv orqc. Gorngv hnangv haaix dorv ninh cuotv biouv nor ninh cuotv daaih mbuo zungv mv benx nyanc nyei mangc gaax naaiv. Naaiv nietv zungv ndutv nyei. Naaiv ninh gox gorx orqc. Naaiv mv benx nyei orqc. La'baac biouv-gong naaic hnangv naaiv. Mienh muoz-doic aac, yie gaeqv ziangx la'baac biouv nyei loh. Yie gaeqv yietc aanx nor, gaeqv duqv yietc cie ningc nyei cie dorn orqc naaiv. Cie dorn naaiv gaeqv duqv yietc cie ningc nor, liuz gaeqv yietc aanx nor, ih zanc naaiv luqc aanx aqv orqc. Hnyouv nyutc sie, nyutc nyutc jorm. Liuz nor, yie nzuonx mingh nyanc liuz hnaangx liuz, cingx daaih aengx daaih ndeic zoux da'nyeic nyungc gong orqc. Daux gan jienv yie, wuov, Aengx mangc gaax da'nyeic aanx orqc, da'nyeic aanx yie zoux haaix nyungc gong. อันสั้นที่อยู่ในถุงน่ะ มี น่ะ อิงหั่นน่ะ เออ Ih hitv naaiv ih aanx nyei gong naaiv yie daaih zorqv wuov cong oc. Ih zanc naaiv cong yie gaeqv daaih duqv camv hnoi aqv. I buo hnoi aqv, liuz mv duqv kungx zuangx orqc. Ih hnoi ih aanx naaiv yie daaih zuangx cong. Ndau ngaengc nzengc aqv. Liuz yie zuqc nongc naaiv hlieqv, nongc naaiv hlieqv baqv ndau daaih liuz yie ziouc daaih wuov zuangx orqc, ziouc daaih zuangx duqv hnangv nor. Baqv wuov kuotv daaih liuz hnangv nor zuangx. Ih hitv nyei gong naaiv yie zuangx cong oc. Ih zanc naaiv yie zuangx nzengc loh, maaih camv gorx. Liuz yaac hmuangx aqv, mba'hnoi aav lamh ndortv aqv loh. Yie nzuonx aqv, yie nzuonx mingh wuov lorz ga'naaiv haaix daaih mingh nziaauc aqv loh. Mienh muoz-doic aac, ih hitv naaiv hmuangx nziemx aqv loh. Hmuangx nziemx aqv. Naaiv yie maaih nyungc ga'naaiv nor oix bun mienh muoz-doic mangc. Mangc gaax dauh doc naaiv ninh daaih yie mbuo nyei biauv dorngc jauv daaih. พ่อจะเอาไปปล่อยอ่ะ เอาไปล่ะ Dorh mingh bungx naaic. ไปปล่อยไหน ปล่อยน้ำเหมือง Dorh mingh bungx wuov ndiev maengx ndoqc zuonx naaic. ตุ๊เจ้ามานิมนต์เปิ้นเนอะ ขอนิมนต์เปิ้นไปอยู่ที่ห้องรับรองก่อนนะครับ 3 ปีเขาง้อมแมว ลูกง้อมกะ แม่เขาถ่ายว่า เขาต้องมาลูกง้อม อีแม่ง้อมกะ ง้อม แม่ง้อมนี่มีแต่บ้านเฮาไปกะ เขียว คือวุ้นเนี่ย ไม่ทา ไม่หวังก่อนเนี่ย เออ แม่ง้อม ง้อมยังไม่ เอาไปเอาท่าเจ้าจอมทอง ไป ให้ฝะ ฝะ เอาปอมือห้อย กุดตึ๊กเติ้งหาปอมือ แต่ว่ามาข้างในโผล่มา ให้บรรดาลูกเนาะ ตบปากแจงก็มา มันยังหูใจไม่ คนเฒ่ามันก็สนิทดงนี่เนาะ นี่ตาติบเนอะ โอ้ หันหมดนี่ ครูบาวัดตุงละกอเด้อนะ ครูบาจันทร์เนาะนะครับเนอะ ทุกตนทุกองค์เนอะ นะ ครูบาชมนุนนะครับเนอะ โอ้ ใจดีใจบาน สมณะนัญจะทัสสนัง เอตมังคลมุตตมัง เจ้า ครูบาดงเย็นก็ 85 เจ้า เจ้า เป็นหยังเลยก็เดี๋ยวท่านอาจารย์เจ้าเป็นหยัง อันท่านครูบามหาจรัญเอา ท่านเจ้าคุณเพิ่นขอเอาพรรษาเป็นหลักเนอะ มันเป็นงานหลวงนี่คุณว่า อันมาคือท่านเจ้าคุณนั่งบน อาจจะนั่งท่านไปเอาพรรษาว่า ถ้ามาที่ครูพรรษาก็ให้ครูบาอาจารย์นี่แก่เบิ่ง ครูบาฟันมัน 82 เลย นิมนต์เนอะนะครับ อยู่ตนอยู่องค์ เจ้า โอ้ ครูบาจงด้วยเนอะ Bojjhaṅgā sattete sabbaṭṭhāsinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hontu sabbadā. Ekasmiṃ Taro saṅghamaṅgalamāgamma sabbalokāpamuñcare. Sādhu, sādhu, sādhu. รุ่นมหาราชปราบมารบันดาลโชค ของอาจารย์คงศักดิ์ ชัยลังกา เจริญรุ่งเรือง ไปบูชาไปก็รวย รวย รวยเน้อ ทุกข์โศกโรคภัยมันลายหายไป ลอยไปตรงกระดูกแข็งดูเรียบร้อย ครูบาอาจารย์ก็ดูรูปนะครับเนอะ ขอบคุณครับ thank you สาธุครับ ดูเนอะ เอา เนอะ Mienh muoz-doic aac, a'hmuangx yie dorh jienv mienh muoz-doic mbuo mingh nziaauc wuov วัด mingh mangc Janx-Kaeqv orqc. Janx-Kaeqv ninh mbuo daaih yie mbuo nyei laangz nyei miuc daaih zoux mienv orqc, zoux mienv hnangv wuov. Janx ninh mbuo gorngv daaih zoux พิธีปลุกเสกวัตถุมงคล orqc. Liuz yie mv baac mv hiuv duqv gorngv mbuo wuov gorngv mienh waac naaic hnangv haaix nor gorngv orqc. Wuov Janx-Kaeqv ninh mbuo daaih yie mbuo nyei laangz nyei miuc bun Janx-Hoc Siangx ninh mbuo zoux wuov, hnangv mbuo gorngv mienh waac nor gorngv daaih ceqv faatv njiec ga'naaiv. Oix a'hmuangx yie mv baac mingh gau yie duqv i nyungc norm, i nyungc ga'naaiv orqc. Ih zanc naaiv yie zorqv bun mienh muoz-doic mbuo mangc. Naaiv wuov benx ท้าวเวสสุวรรณ orqc. Naaiv ninh mbuo ceqv faatv nyei liuz aengx caux naaiv, wuov, naaiv benx wuov, yan wuov mbuo an jienv wuov biauv nor, ninh zoux bun mbuo maaiz maaic wuov haaix youc wangc orqc, maaiz haengh wangc wuov haaix. Liuz mv baac wuov, mv norm พิธี dongh nyungc พิธี naaiv mbuo lorz mv buatc mangc orqc. Lauh ninh mv nangc maaih nor maah, ninh mv nangc wuov mbuo mv nangc buatc nyei wuov mienv orqc, nyungc zoux nyungc mienv naaiv wuov, mbuo lorz mv nangc duqv mangc nor maah, mv nangc duqv buatc nor maah. Mv haih gorngv orqc, lorz mv nangc duqv buatc nor wuov, Janx-Hoc Siangx ninh mbuo daaih zoux wuov daaih ceqv faatv naaic, Janx-Hoc Siangx gox nyei orqc. Ih zanc ih naaiv yie mbuo yiem Zingh Maaic naaiv Janx-Hoc Siangx zoux hlo wuov, yiem miuc hlo nyei Janx-Hoc Siangx daaih oc, ziex norm dorngx nyei. Yiem wuov Janx-Hoc Siangx yiem พระธาตุจอมทอง wuov haaix, yiem ndau wuov yie mbuo nyei laangz ga'hlen nyei Janx-Hoc Siangx wuov haaix, Janx-Hoc Siangx daaih naaic nzengc-nzengc kungx benx Janx-Hoc Siangx dongh wuov gox orqc, gox 80 90 lengh hnyangx nyei Janx-Hoc Siangx hnangv. Liuz ih zanc norm คลิปวิดีโอ nor, yie dorh mienh muoz-doic mbuo daaih nziaauc orqc, daaih nziaauc duqv lauh aqv, camv hnoi aqv, wuov 13, 14, 15, buo hnoi aqv orqc. Liuz mv baac wuov maaih aengx maaih nyei, aengx maaih yinh maaih wuic camv nyei. Ih muonz naaiv 16 naaiv mv baac maaih wuov a'hmuangx ninh mbuo Janx-Kaeqv deic-bung wuov ninh mbuo daaih zoux dang orqc, daaih zoux dang daaih kuaix wuov miuc-mienv nyei wuov ndaangc wuov nyaqc. Liuz ih hnoi nor, ninh mbuo aengx zorqv dang dongh ninh mbuo zoux daaih wuov, ninh mbuo aengx bungx ganh ndoqv mingh, liuz aengx bungx faaux gu'nguaaic lungh wuov orqc. Ih hnoi naaiv 16 naaiv ninh mbuo wuov zoux deix i nyungc wuov, zorqv wuov buov dang bungx njiec ndoqv aengx caux buov dang bungx faaux gu'nguaaic lungh wuov. Liuz nor, ih zanc norm คลิปวิดีโอ nor, yie se ziux dorng nzengc njiec mbuo naaiv orqc. Aengx ziux ih hnoi ih muonz nyei nor, ninh se lauh ndaauv haic. Liuz yie laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz-doic mbuo camv gorx caux ziex yie daaih mangc คลิปวิดีโอ daaih nziaauc nyei laangz nyei biauv orqc. Liuz yie wuov laengz zingh camv. Ih zanc norm คลิป nor, yie se zoux dorng nzengc njiec mbuo naaiv oc.